Nyora na boko tupote sensemo ya mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na boko tonyora Ndizi tonyora chingaki yandere kuto tweet at Ndizi TV News boko kerengal kiao na boko kituma gutira sinamba irasu skini yego rabu igo tiganda asida ka tutebinere ningona banyone wiki yeli ngwa monyorete karoji kwenda si YouTube chiko lyumoro berio yu we wiki yeli kera banyone ngwa monyorete ara utebere ningo ende tuma kwira na ali atuzatete na eskuru otigi ani okore school form 4 on nande very frustrated akeo para wa kore form 4 bemono omuralia omwancha omurigereria ritariane nigonkoro kwa Clifford Mobisa Ratemo igondo murandia ase kanisa ya Adventista be sabato ase akoro kwa South Kenya Conference chinsemo chia Nyakunguru ari motonto imbarati ebono mimono paste karo wa kwanle igo bone ikieli ntu akwane thoga jana bono kwa kore form 4 kwa machiro kwa bani kwa frustrated amatemaro kwa ite lakini kwa bete frustrated asengenjo yebintu bike bitwere samna muswati na ku frustrated kana ko ligera na yara raya yara dranga bono kwa kore school ngwate yangu ite lakini kwa chire nka lakini kore frustrated ikaro kwa bete frustrated yengi geria kwiride nkia gete nando bogmabo kama choko ngake bono nkaira naga ari muraria ari asina arenge square 1 ari asobo kongu ari asobo nywa ari asobo utachisigara bono kina naikanka igaisi kobono ensemo ya busongo wege tauni bono nkanyora chisabu chiri chinkongu chimbe nkanyora abasani abakotumeka bone bintu kabisa bono kitoko boka mambie ntuko bwo asenyomba yokonywa manogoba bwo asenyomba yokonywa litkuligima yonkobokero na menyororo naja koroka nkabutuko bintu byanka byomungina nyomba nomugaka bikaera kyagara ngana gotebya liryanga kiende ekero muntu kobo murebi koro kubu munyo bwe bintu bigotindia bigwate garama sana bigane tichibese chinyinge bono wa kore school ende kwa jire form 4 bono ande ko ojiri kabisa ntubwate bese none pocket mwana bono torkoyo lakini woga ne TV ntebi kegara nende kwa binarire aino mu kwa binarire bono anche ko na binarire muralia ekagera bono nande bono ngasoime mono bono kobinywa lakini linyole chibesa nkabango gana nyumba minto mwa mama chisani chibakuri ebikombe ingo nale ko ile nyumba ya marua naonia nanyole changananyo pake bitamba mungnale ko chidufe ale ko bekera bageni baye iyo ko gana nyumba ye changa abantu abako ni changa abantu boko kumisano murali ago gotenga kwa ngubwerere ndoko ni chidufe kwa motimo ngina jidufe sana jimanya dasi kotoka ile ngota gete jimanya tanga nyumba mintonko genda ndusie chomongina akatirta bagani baye ngira so monginoria chisiringi chinkamono ona 200 ama kwa marua we karasi akamo bibore siringi 10 che sigara ebesa yale irono lakini naonda to ko manyinga ingake yonse bina kwata basani bane ngende ko kuminkolinga abasani na abete ngoro singa kiyunde siko na kore school ya form 4 balenge banengi nyole buya lakini ngende ko kumisana munango ko kwana daiga omuralia inga asabasani obonsi ande ninche no yonde totigarete ikegara oyo munga ke ya makatu ako kunywa marua yo alenge very violent madawa ndo malega nyura marua kanyure nyasore yae akobu muntu kurwane segi ebo jarara kabisa musani yo mutu akamagure katiro tata ani ringa twate kanete ni achorwa na chisegi bono maragobo endora mwabo nyumba aiga mata ga St Stephen mumuru yakagenda kubona mambira ndo kuko mwete tukunywa marua tokora bantu bale bibuta babere batatu nkikega ndere ani mumuru oli ani ni gage twasabe agatora basini intano bleeding kitoko chuko gakorara bono baka kagete nganko bokale sa ine ya eka waida aja sabe breakfast amurataya musani osiri agakwa no yo ndenene ninga nchite nyasole mono ko bwakende gyonse kara ali Kisumu agaute nyasole the whole day the whole afternoon maite nyasole nere kwa yo ute mono no pressure na bego build pressure ga build akanyoranga goseni ya chete goromono gosense mono nere na bakwete goyo
bona basani ba uyu bono mbabere bali nalinge komo uyu gatatu ereni ga gente kana ne kokotebia kyo boibi boikoibe garo orende habit yao ngakire no komenya so bakana bakagora chi computer ba ivete bakaonia muntu baho ba komo na no muntu baho nia komo akamo short change akalike ya Jones ereka na kali Jones ereba na ka short change oli ba ivete komo bali bakamobwera bakata okay ko iba Jones kwali Jones yabieka wono ukatoko teacher lesson bakamwakorogoma mambia kanyorwa akweto mutaro ke igabo sandi baba wono batatu wono yokane nere kuchule gaiga lakini rende nebibe ninganga chokoranda motebe aba bibuli bana abantu abatene kweta oni ya musongo akibono umuntu kugureme kuguya script meto onia oirama ate owei onyora kabeza uno musani onde abona mwarege koskeri batatu barani kule njira saliyamba yebinyuwa bono no yonde obere chokora nene bono minda nyosagirene na boy go muralia yani njira yene ngaki abasani bane mbarura nyo murigeri ondo turgereti igarero o gorteba ngana inche boro bugi mubuna bondo aboteme ndoje bono lakini nani siri njako make in life lakini narinda aramukunira kega ngaki teri raisi go nabo muntu rakaga ngocho gotemake onyore gokora buna bubande nagoteyo asani bane bari bube bono mpaka bono batare kasere bundi rero lakini ndasengencho yobuye bwanya sainda atebe nakikiagera nche bono nanyoranga gusina masabo ya bayibuli bane ndatebe buya ikegera umuntu na mama nigari gosaba mono nigari gonsabira mono ari koleta abageni nyumba balishya bekanisa abarandia ndako balera abarandi bali gocha minto bandi bali baba joli ukindo abarandi bali gocha baba James omwenga Pastor James omwenga nomurandi ora abeto mo chairman South Kenya Conference nero yetereta mangano yokunywa marua atata kubo murandia ba maningale koleta abantu bakirengenjo abasabi bakirengenjo ne basabi bekanisa radiga bali abantu bakwenda bakikoligia alia baba ngaina iribona basani aba bagukwa manene ndukia baitene mangana yo gutumikinya sora marua ko twari do bo barende na nanje ndasibo kubona bobo kora bumbu ale ngororo ikiagara bono gokorora ayo nani gusana limo kwa namwati kunyumono bwana korora abamurabo konywa wose nana sayo mwaba kule naenda bakonyora babu babugate changa yabo nalo babugate wisiki yabo bona ne ko musyosereke ochereke muri korora bobe muri konyara kororoka no mubiso saitani ninga gocho olivia ba olivia maiso irende mwasi nyukorora the reality kiagara bono lende kile bintu bimwe no konyora matanga ino buto koyasherekea kabisa to wanja ali to konyumono buna asinali to akautiresi nyasole to akarukira Mount Zion njobono nyolenga kibono nyasacha kora kwanira na ndikinde isi kontara enda ndara akora nekera tu na Mount Zion tu kole nyasole nyinge to uta yamanya kongoro kibintu meda hallucination sinechimbesa lakini gentongere kialenga senya sinyo mbatu achiete story ko Mount Zion ni akora bagete ali erange gali na hospitali ya macho murege tore ko nenya sora menyete nero gotone ekera tu utenya sora jina utire kabisa na linarole bintu byo 10 na acha korore bicha yemo ichinde chikonya gonchoka chiaro kana azibu they are real lakini yemo njale gonchoka yabwata mangana yengenjo sana ayachi ko kunubu gimabwana bono ikani matekanya kombuli olenga bono ngibwata gonchokera ingana ndiria kuneteria alenga sebicha yamo yalenga se nyumba yo musani yo ko nyinya sore ebicha yarenge nyasi gose nyasi yo muchibona uno ande nyumba yo muntu onyore nabegete jibicha se muchioye ao chibwate nyenjo sana jibicha munye abantu bakora beka se mechi bona chankanyona neri yebwate ngaki Christ is the unseen guest in this what in this house the silent listener to every conversation yuntu mnabiri umuntu kwa no so muchibo umuntu ngora atwara bi impact gete ani nyasa ni ngabegete biche nenje fo one bijenga ibwanyora ari ase nyumba y'umuntu yokoni nyasore lakini ngoni ari nyasore kinabegete biche getoro nere chia yerende
alibona chinde chikunya kuonchoka chionchoka na hallucinations chokocho mata hallucinations sentiment seke kusinga kitola jiroke hallucination mituto kunya kora itari real yana kora ngebi kunya kuonchoka biabe binene mwana kora no nebiche regali ngayo muntu akire bicha kwara no muntu omonyenoro onye regali muntu abekete biche gali asenyasi kwara ne gali enyene akora tandeke gali enyene roro kwarore kunyo kwa lakini bono nsibete kabisa nyote nene lakini rende ebicha nere tale gonchoka yemo ero niyo yale gotebanga peace. People keep talking about peace when there is no peace. Morembe bantu bakuwa nonekero morembo tayo. How beautiful upon the mountains are the feet of him who brings good news of salvation, who spreads good tidings, who publish peace, who says to Zion, your God reigns. Kai bono koro moigo jagiro wan mangana ya ngaka kai mangana kia ya okay ayo atari go chenchi aro na bintu binyo go chenchi bikonya go chenchi lakini mangana ayo aro muralia tari go chenchi arana bale nguna arenge kai mangana kia ende ko kubyo muralia ingo gana nyomba mintu mama na anchite ko tige bukwororo ebuko one ilina kwa tebirina mangana ali kwarora alia bonchuka kabisa bonjurire na bono kwa tore birengere getokora bono nasi bono to kwa tera ubasta otugo tena bona karwa ikirekan kwa majiro kwa ne bugungu ajitoka nyore bugu to to kwena sindundire yakabero na rujo konti bugu irinda kwa jidina kwa jago soma tetura na somo timo kwa keto kwena ma to tebina bono kwa ruralia kwa te birengere gete ebia ko jirtu majumurira bono wetena pasta ende to era ni na pasta krivo da demo kana to to ero magano ai to usko genda to bode sense media mitandao Facebook to era Ndizi TV News digital kwa sense ya YouTube na to nyora Ndizi TV News ngori na tore anda to taina bono urura ali asenyomberi okireka oro nyorire buku e mamo mwabaga tumire bono asogo soma ngori na tore sintunide ya kabiri ya television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchi ya Sorogo Nkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo toereru bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobobwata mabaga asebirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iyo elianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asu mwana wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire enoti isano na isato isano nemo isano marakabire isano nemo marakabire Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die birenko bijisemi College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guciye sebari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine in ICT boigo nkosomya bari chipakichis cha computer web design obukoreri bwabo batarire imugimagacho a Twins Towers rirongolia kabire gusoba kirisime ase namba enoti ibere isate noti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousharborcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna ZTV ubwansu
bw'omugusi. Ano twikira sintu ndende ya kabere karanirete gotoera na kai ndikoleta no mulembe boya sense kai gweka monjorori kai mama na gasabire sana mara bobe yunka nda serumu yaye kanyora nabe kita marua yengo sabari kai kabe kanencha marua ensemo beside her kagendera gusaba nenche bono mama kagenda gusaba gukora masabahe akanyora nongora kendike nona yo nenche nonda marunse Mungu narinde kabisa ukorora umwana we kabisa ugo 10 ngakiyanya arekana Mungu na kabisa nero kuyiria mariga ngo umwana uyu nyasaye ngo mokonya arega kinyasa tako gokonya asibitunwa tintakete ko umuntu nkorete mechando tintakete ko umuntu nkorete omorembe umuntu nkorari enchiri nakingokora mulari school ko kusolusi na leo gosomera computer science lakini kwenye nanyo rejection ikiagara ase sabu na nyorete grade getara gonkonya nkore computer inyangitete computer science bono ngate yumu na nchenga na igure inyuwe tengende nkore mirimo ya nyasaye nkore theology kai murari ko bwati ko cyabono na kirire bono none kuko nyumaru ngatiga tinje ko nyumaru je ko linyasore nabona atigete iko tingire igo ngatiga kai ibono kwa gore de manga kai ngatiga ga go iga nkonyora na rangeri ako igore nchira nuko tete ko manyanga egente kenya sai na atagete ngekore open doors and close the doors karolo murangu igokire muwa katata kangire sukuru tuwa sistema just chabwete tuwa chakari yo chinyinge university kai ngagende university tatangaje gukora theology kinkoro ngoro ke sukuru gali am the youngest abantu bangu mete mu muroyo nale serious nataka gukora mu basta bo kai kingo ikora abana bakanganja kabeza mpaka bakanjora as the student leader nkawe wa yendo gukora kwa a chaplain or the pastor of the student body ali university mumanye tenga kora asengakie yenke lakini rende naende wono munebora iwe sukuru bole mumanyete student council strike kaba aninjo mutanga ni ali ngora abana ngo batenga ibinde bye sukuru ko bakora mbiri biya nomanyete nanda ngachanganyora na seligu kuri university eri kinaji gukora umwaka yom naseligu ngyo seligu naseligu bona ngana akora strike kana ali ngo muraibo bana college nganyora nande wono bebuli mbali tayari ku mbini ndege yunga na ngumbu yono ko tena bona riba basere kuri university na wada ko kore strike karwaja kai go manji koranja ko kore tebisi tinjie tiko paroroiga esa uri paroroiga esa uri bona popularity na bwate school baraton ikoroka na mangana ko gendali abantu bali bakanti umuntu ne abantu bali bakanti umuntu ne to mwenda ko kora murayo ito baka chipati na chechi nijo murayo bwa banafunzi kai to hiru chibesa nandi chipati nino mbora wine nero na whisky yo mukala kwantenga kai ay to ko ngenteke tata ko sakito na kiki na jito ko tiga to go chigoro ngo itanani bare ngororo bagateba mumuroyo muira nisobo tegeraneka mumuroyo ngo bare bube inchira mu bwawe abero bokongu umuzi go tabu atirigori mato mondo gwa kulense ya ngumbu kwete ngenche ndeyonsi kene kya mangana nkiringa nkenyora Jomo Kenyatta International Airport ntabu atikiamboli ndeho hai ntabu atiko semelia ntabu ati certificate ya bisiba nyamwange nere bono kale ko konganya nkabu ya South B bakasa no burweire akabero ko burweiro bube bono otegere bono kare bonjo kera buya kabisa ai ga no bono no na igubo igo ta kabisa liko ta ngo burweiro bo ndete yora bubwenie utatigo yo mukoro ku Yesu Kristo bono manjo moreri go na pastor taro itri jingdar nyinge lakini bono
ngorandiri gwa karonya rinchi to kirana sentunde chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV ya Kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi DZTV obwensu vuomugusi omurigereria asanjuriye tuke yao chirangi na kororekana nomonguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisimi asenamba enotisano na ibere enotikianda Palamax Executive Spa and Baba M-Star Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byechingencho ao bunachi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular brackets chandeliers bulkheads fluorescent tubes motion sensors for and-sheet glues kontseye chinde asumu chiwo yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chukisi nigobare aseste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical ibere inye noti isato isano nemo Green Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Pimono manju muri yonde Steve Garonda da kutubwati asomoro beri bomwana onekrodo na Pastor Crivol temo wanantu ikira sentundende au jotoera kabisa tataibono ano ikira max yo na bono ndi aveto mu Pastor kabisa anene karageta sensabiri Nairobi orandi kabisa kwa wana joto taibuna abantu bankumuro kabal Doctor ingeri rwete bona no aujo ko nyoro kare monene ka batebete kenenga urwari lyabantu bakintu kinyinge nande baba konko bwena nanda agatebanga abana bwere ba cancer amarwiranga bunayo nakobwa muno naenda amona cancer urwire bororo nande obokonko bwena no burwire bwoborebi ogoteba ngo burwire obokorengana na WHO nigo bobali eko batebunga you are a recovering addict. None kere kwa ruro ro gwatigire abago tenga no muntu kunya kubwena igo mbege netinga na bumuntu kubwene kurwa somuro iranga buna ya makongo ncherero iga ni onta kete kwa bekera bose wino nga yogo tiriyo wotatigaliro liyo ni golire bona kwa randi wali bona ngo itigano la sensae bona kabisa to erere ngono ono kateba wa una inje tirwenya kuganya murandi yo anya korangelinga ninguria oganitia bwene ikegera na rucho burire bwane kunya naro ringa kinande bwange na iranire magega asengenje yobore byubo no gutumika mariogo agutindia ingateba ngancherero igana na kirekina gocha si Yesu yo okubwenia abantu bangabo nanje uyu nere riyogo nje tigankonye mbe mbwene umwene ngaenda bosyo unkariga ni wororo ubunuma bwane nkabosarenda se Yesu una nabo sarenda se Yesu iga omurali ominto amono murigeri yone ngana arwito bugima bwana se Yesu agansa gukora imirimo asobugima bwane ebisieri konya byasiege kirasa obugima bwane biganza kuiguka gwawo omaene sukuru yane ko yaerire na seri ukuru ense ya ngumbu nande na seri ukuru ense ya Kenya nyuleka na ligi university sana obisa na Africa Marathon ngaseri wasinga je strike nande bona na seri ukuru ngumbu asenge ncho na rualire mata bona kero kono morebi oborero mariyogo yo kotindia no mubaire bono
egasinyanga kina nenkwira ni buna na atigire binte na atigire obore na anda abayuli bakasichunga omonto yo nande toko muira ni ali boindi gake abayuli akateba yaye lakini nyasaka igura chinchera the vice chancellor ya university ngaki yoro ku professor Mutuku Mutinga agache kanisa yetu ya South Church Nairobi agacha kurandi ororo gukora usikage nte kurandi ngateba nganko enda mutenga gaki umwarimu nagosete ibano goro strike para kanisa bono uchire kurandi imote ngaki nyabire asari nakorete gaki nyasaye nyabire na kwabere tina amanyite kana igete komorora igan o maene tachitwe nakuganya mwerese mero na bugate akanti umwana one irane sukuru omanyitaga a breakthrough kabaigo nyasaka igonyogera na sukuru oyo ne baratoni kindoro no na chiko kole sukuru ko na graduate by the power of God o maene nganyona kore university buya kingo chanka kai ka batwa tango mondo ina ndo tumirwa chiko randia ase district kunyaguta ekene niyo yarenge miracle ekya batwa ko mondo yo boria chiko morandia umuntu y'umugano yatumanye ko umugano mokongo mube abo murandi bo nanya ari kurandi ni abo muntu murebi ngwe baro murebi bakara twara doubts nyingi sana tago kunyesa ti doubts nyingi mpaka naona baraibana se kanisa be kanisa bali bare konda base mirimongo kora conference bonsi Zimbabwe atabole mwasende nga muntu yobole no utigiro bolebi banyite bakaroze doubts bakanga kinde ngiro muralingo kunera kaiga ninga toke kanite ngale kunywa Del Monte no yemanyete hapo restaurant kete bozonga yimbe kete iga aya mangana kamunyo kigumba kasaba ne bane conference omuntu orara atika manwa bakomo Germany omo Germany akakona mangana yo ase tora barandi abarandi barandi bagendera takonyo gento keria tokukana o maana mpaka litari kwenye abekiru ase nalo chikokole kubekiru amaboko bono mu basta kigima alikara rusuworo ane ngachikokanya myakendebe ngama ngoja bono kubekiru amaboko ngoro kulero ga basta ile dandeliria Dr. Rolinga irirwete basta omuraria aina makumi anya sango gotenga una na mwanjete Yesu nane ko mwariga nya so magwane naenda akagendera kungigorere bisyo naende bono trojiri na rungu mutabwati none certificate none diploma nyasaye naenda akakoleka konemega ngakore yenda graduate naende ngachanga genda kinde mirimo bono nkagenda ngakora masters ngakora naenda akangira ni sukuru naende ngakora PhD haronga kora bono gakuno bandukira doctor kia bono na etu etaiteyo kingo graduate 2017 na graduated as a doctor bono na bongo ku Dr. Clifford ose Pastor Clifford yo wanja kondo ekero bono turigiti chikokora sumuro beri yo mumugano one familia ero ndi waje gutware familia yao nande abana bana ngobate familia na bibisi bine mbora na nyasa ko igora lende kera nkonyire ngego mwizo ko mambi bachi bamoteya mangana ngomore bitata ngayoko ira baise kambara antikete kai lakini tango tengo mukungo yone ngatanga yo ngai ngai nakamote nyuma etenje nonengo nonengo randiga ande none na achire kokoboli bosani nje no morebi nakabero mu bisana ngakingi gweto mosaje gogo nyoma no morebi otagotiga otagoira magoro make munyaroko ya kamote mama ayuni nyamanyete kya ko na motebi iri gogo nyoma konyora kwa bere bana murandi bono murandi inde lakini madaba tuna batenga barege na nena tombali kwege na tata kose bako to mama ngana ko muino akabalia bayuli baye na munyoma ko ruga KMTC na munyoma nkamwaka rere bisia ya tikaretega mwako konya abantu balenga sinarenge muralia abantu bali balenga sinarenge abana bagotumya mariyo yo gotindia nabo challenge chinene na chichi datebe naro rire kyagara teringanirire raisi nabo koranga bebuli mpatake there is hope mabwato ko semelia asiringaniye babwate asama gimabo umuntu na riskali abateana tautu ya kunyumba rugo sesigara usenya sore osembo ora membro yo natige osenere kuraya itirali nabe konyalikana onye natigete njini ona gasiekere irumba ke strong room ekera na gatakire bono nganywe kana nari gotetemeka gose nari go tremble ekera ntaranywa lakini
ndole bono musani oria umutegereri oria one umurigereri oria one umuya nkomanyinga na nona naye no mwisukumi no oria roje nga it is over it is not over anoro muraria abantu bara ndete korosia amangana ya yebinte bindi utumikura bara bunkyora basemi pastor nyona abatebinga ngaki utumika chibesa chikorukurwa so gosalia abantu bandi gosa abana b'abantu egere chigokonya osomeli omwana we university akore terinjira erengiya nigo nabonda abatebinga ngaki motago chimuire ngora mutige korwa ebinyugu ebi asa abana b'abantu obosemi bwabo mwerekero rigireti kamereye mborobyo pastor godokoro morobiri bomwana mimi muno muralia asiri bagali ya kwangere go ikaga ga citizen kino ga ndisi tv nabonta geteko bamanyia inga ekene kya mangana nabeko nyarekana omuntu onyorenga ayo monyene osabana bao osabairi bao basoire asomo orioyo omube otari omuya gokonywa osubwo gotumeka ebinyuwa bigotinka no muirio awe gosomosani wabwe inganeri ekyagara ekene nkelinga where there is a will there is a way no goitabanga no bwato burwaire no bwato bokongo na ende gento kende na goitabanga yebie kato konyara no gane tichinguru chinene chigwetanetie echo chire kubwogo temu kwoko nene koraba asora osaso mwano osaso mwirio osaso musanio memono manja Clifford tatemo twerero mwana wa yegesaga chagete nomotambore ngakino twerero tutebiruna tiri kubwati ngayigwa chakirete korere kubwati ngayora korere